1950. aastal tuli Briti teadlane Alan Turing välja teooriaga, et on täiesti võimalik luua inimese moodi mõtlevaid masinaid. Seda ei saanud aga tollal tõestada, kuna puudusid järele proovimiseks vajalikud seadmed. Järgnevatel kümnenditel arendasid teadlased välja järjest võimsamaid arvuteid. 1997. aastal alistas arvuti nimega Deep Blue maailma parima maletaja Garry Kasparovi. Praegu lähevad tehisintellektid iga aastaga võimsamaks. Aga mis kasu saab sellest teadus? Näiteks, kas tahate teada, kuidas inimese aju töötab? Aju on tohutult keeruline organ, mille paljusid saladusi me ikka veel ei tea. Aga tänu tehisintellektil saavad teadlased luua simulatsioone, millega mängida läbi erinevad ajuprotsesse. Need aitavadki meil saladused lahti mukkida. Või ilmateade, peavalt. Varsti enam mitte, sest tehisintellekt võimaldab teha palju täpsemaid ilmaprognoose. Kuidas sai universum alguse? Me pole päris kindlad, aga järjest võimsad masinad aitavad visualiseerida ja katsetada erinevaid teooriaid maailmaruumi algupärast. Meditsiinis ja bioloogias saadakse AI abiga kiiremad ja täpsemad tulemused, nii ravimite loomisel kui näiteks operatsioonide läbiviimisel. Varsti on võimalik isegi selline ravi, et kui meil on mingi nõme haigus põhjustav geen, siis tänu tehisintellektile saame selle geeni lihtsalt välja lülitada. Areneb ka juura ja filosoofia, sest peame arutama, kuidas tehnoloogiat eetiliselt kasutada. Mis on aga kõige toredam? Just sina saad olla see, kes võib tulevikus luua kõikidele inimestele vajaliku krati. Mina igal juhul ootan seda aega.